Uzeyina. Kwaze kwabhora kwawuzeyina ngekho. Awuzeyina phela simangala umjita. Right. Yana mbuye ngikutshela isitori wena ukabona. Yazi ukuthi mana thulani lina. Yazi ukuthi ngiyafika kwenye indawo ne. Ngathola kusitsha mina indlu isitsha. Ama-firefighters esehlule ukucima mina ngahle afanga ukuthi ngahle ngawucima umlilo mina khophana ngahle ngangithi ngiyi-hero mina. Wena phela siyakwazi wena lapho phela wathi ukhonjiwe. Ngifuna kudala ngifuna siswa. Yabona majida lo sisi lona. Ngithanda blind siswa. Mina ngaguqa phansi ngicela ngigome siswa. Ngithanda blind. Ah uyakwazi kanje. Njani? Wonke uyazi hayi ngayigqoka kahle. Ngikuthanda blind. Manje umvalela phansi. Nangibika isiswa. Yabona mfana wami? Yabona mina. Namanje Awuheda mina. yindoda. Ndoda la uyakwazi umntwana lo. Ngiyamthanda sisi. Wena zikhethele, zikhethele alright. Zikhethele sisi. Yawubona sisi vele ngicwempu vele check-a mina ngicwempu vele. Ha wena lokukhuluma ngo-sis B la sis B wenzeni? Ah. Wena sisi zikhethela wena ufuna khethela sisi ufuna abantu. Ah sis B okwenzani? Sikuncwempu. Ah nangu sisi B. Etha ngathi Ah, sis B. Ngisakhuluma ngawe nje khona la. Ah sisi B. Ngisakhuluma ngawe lapha. Benthini bafana. La baxokozela la baxabanela umuntu oyi-one okhulile nje ukuthi sezekhathele la. Baxabanela intombi. Ntombi. Sawubona. Sithi usisazikhethela. Shabo makoti, makoti wami lo, makoti ngobani baba. Okay. Wasethi usola Uthi uthini? mina ngangimdampi kodwa ngiyamtshengisa. Hayi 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 sisi yabona uma uyazi wena umuhle sisi. Fanele ngicela ukuba umakoti wami kodwa lapho esilobela lapho. Ah le yasesilobela esilobela bahlupha ngabona umdansa diwagqoka khona ihethi yabona nje ukuthi vele hayi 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 ziyakhala ngazi hayi hayi. Alunganga abafana Mina besilobela. yikho bengithi mina akaqome. Ungalingi lapho yabona lapho sisi la ungalingi la yabona la ungalingi la sisi. Gezi ila amagwala la ethi makuwuthi kungafika matsotsi manje ufuna ubambe inkunzi ikhezi badla phansi. Uyakushiya uyi-one ekhezi angadlaleli ekhezi manje. Ungadlaleli. Uyabadinga mpela uma Okay ke sisi, ngiyakuzwa nabafana ngiyabezwa. Manje ngoba bonke nje. Kodwa lo semungothuleyo yena unjani? Uyazibonela nawe uma uzithukela ezama usemakhokho. Ngiyambona. Fana semakhokho la ekhezi la. Ah uyakushiya uyakushiya nje egcekeni. Lo lo ah esilobela west. Lokho kuyagcinwa. Hayi lesi west akula thina vele nje ngamahhala kuphela nje. Khezi silobola idoti. Suma lo mfana emakhokho lo. Fana right. Fana mo right. Wena Uthi mjidela. ngazibambela Alezi. yena. Alezi vele ubone ngamakepha. Alezi. Vele ubone ngekepeni. Hayi vele ngakubona. La uyasala uhambe phansi usale uyi-one la. Silobela, silobela. Lo silobela yakushiya emabhuswini. Ngiyabonga Khezi ke ukuthi phela. Vele wangisela yena.